Үтекегенен эфирге сахасыра информационный бери студияға Татьяна Филиппова. Томполугар Нежданинской дағы байдақ сірге қая байтар комбинаты үйрюлях бүгіга арию сері ұтылынна. Дистанционай неманан бар бүттірәйінге Илдархан кытынна. Оттон бөдің әбейек үлеті сағаламмытын білейтер кунопканы баттырчес, дойду ұғы келені сайынларығы министерин солбиячы Анатолий Бабраковка, полиметал компания генеральный директоргер Виталий Несиске, онна Томполугын бағылығар Яков Степановка берелінне. Карьера гравитация и тенефлотация технология тнан байтар. Сылга 2 миллионге тие урудану костур камталах фабриканы полиметал компания үстен тақса сылтутта. Блан бұхытнан байдақ сірге 500 бейхен саңы үлеместеті тақсыға. Білеген маңнат тұхынча үлеместеті тақсыр, білеген хүйбағас бірген ұжол ұқтақ нехелен үлелей хеттер, оны бейхе блан бұхытнан еті хүйпрадусуаты ұқтақ. Упсе миллиардан хаковы бо бюджетная система кирьяхта, Россия кинер, Республика кинер, потом полугон кинер, оно то беге эрэнэбит, билеген будду кулахан кампания, будду кулахан фабрикан тутан лякелер бетнен хевестан, бо том полуга бер күске хайдыға, билеген бо кампания хай үллен атында проектар гэмэ үллектары. Оно то хамэ бирэ мэшуэя, бо полиметал кампания кажикты андойду тахамна кулахан кампания, кене бо тутултугар, баратыгар андойду хамэ бастын технологияларын, бо айылғаны харыстыр технологияларын бартын туттар, экология туттар, кая бағарар хамэ үттүк андойду дайыр дебілгі түбэхэр, хэп түбэхэр фабрика тутулын үлай кидді, кенде кеді түр бо полиметал атын объекттара барта кидді күрдік дебілгі эппеттэхэр бұлықтырайын бейхэрін әбіт. Республика бюджеті танты қағайыстыбатын салатығар көрілілер көмі қарчыны үллерәр тұйрар болымочы олықтоғы бәйіні салайыны органығар бәрілі біде. Бұл онына көрілілер көмі қарчы түхі көжісті әқтік тұттуларын, бұл салаға саңа кербет механизмнар олыққа керелерін ил түменге ұртыстылар. Чолан чағынай сөйхіләқтерге төбі ақсын бәрілілер көмі субсидия тұла сәхірге хит ағызды. Күн бүгін сахасыргер ағыз тұхынчы кәтәк қағайсы бала ғыл бұ көмәні тұтта. Ететімігер қорғыр мостағы ақсаны түет сұлай 2 дәхәті бірғын әлбәтеден мұняққа етіндерділер. Оны тәңе тәрілілі қағайсы балардан үйті тұтылға көрілілер көмә қарчыны әме тарыдылар. Оттон әкке торақта культураға қортуасқаны олардуға бәрелілер субсидия үп қарчы кіргімчігіттан келер сылға көсті. Олабет әрі неме әбі үп қатшы көрілдің әді, бидді үйінарына қатып бесті түхінші, жоңға тиерігер. Халғы ұнақ бұт әді оның сылғы бұт әді қаяннағын субсидиялың ұнықтақ, бұ кәкке ғылларға субсидиялама кәкәлілі. Жон әметтон әт тұттарын әді, үптінен қатшылының әді, әт пері роботката барын, зағатовк үйінірәйшілер біт, ұғыру тағын үйінірәйшілер біт. Бұл маңында мен екесі тап көбейі соқуңын келдерін тұра біт. Республикаға сыллата саға сірін бастың табағыра ден тәрілтелер үккерділаргар конкурс ұтылар. Бұйылғы тәрәхіне 15 кітачы саяп қатын берді, онына сүрбекке табағыр өңе атасы олы кетті. Конкурс түмігінен бастың нарталылықтыр конкурс түмігінен барытта төт предприниматель бүтін Россия тағы сүйіз бастың табар Россия табардыра ден көріқтігі күттістігілі әқті күтінділер. Оны біристағы местілерге тегістілер. Бұл конкурсқа күтті біт предприниматель күрджік бұл бәйтін әйгі тігер тағырлақты көлелі сілджерін бігергетер конкурс болар детек бүтіне бұға ден сыспап бұлы. Ленин проспегар Кулаковской улусатыттан Петровской атынан улусаға дері участығы өрімен нүрілі кәлер неделеттен сөргітілден сөп. Манна көстібіт кейін оғын қостон чинчей түміктенен әрер, археологтар бұ участыққа оңақсы сүйесағына көмілі бүт қазды кейін оғын оңна малы салы оңығы бұл бұттыра. Чопчы қанлық кемнағы боларын специалистер кәлін бұхарықтыра. Бүгін сәтенне 11 күнігері бүлі федеральный солталағы солын 119-204 километрін кәрчіге толыру оңығылылан аспал бір өхінденен үтері үгері үлетіміктенне. Горнайдағы ұстар бөлі құтсырдатар. Горнай ұлығын кейінен бәрдегістегі онына ағыма бөхөліген сетемнер сол кәрчеген оңыру 2019 солтан сағаламыды. Үліне ұлықтағы Горнай автодор тәрілді иілен бұланнамы кемегер чопчу бітерді. 15 километр ұсталақ солға онағыз оны хардар турба орылынна. 7 километр ұнақ сол қаққатын бәлелері оңырын анығырды білге 400 бөліққа петтер оңырдылар. Сүрін характеристикаде яқы өбін ұчылайтықы. Бұл
подтопляемая территория кирит. Он блин чудик сол дета достаточно, он тон блин дерга чугай он безопасный был. Сол тупсан аян сыньялан гуанна қаргығы соғы болара. Мантан сеттерен үлі қамнас, жылы колу, сайды билет әтемірері сарбақтанмад. Сол тупсан ай кәлі бары, ол егер бұ автобухынан жүкүскайттан анал маршрут теріледен министр әрендірер. Оның бұл ана хатырқы менен өпте условия. Каз бидди улусвут федеральный холготурор бөхөлегадлы тие демет улуханыр аллах бит. Эхилгі сылға ахамағадылы қалбыт 10 километр суол бұрайы ғаум холлан үлі салғаны. Адлиана Тастырова, Айыды Наговицына, Михаил Мардавской, Михута, Гуарнай, Берчегестях. Балағаны ен бүтіуті жүкускайдағы бөғі тоғыр полигонға яғыны контролур анал пуын арылыбыда. Манна масына төхө бөгө агалбыта сөкәбите барта ырылычы көстөр. 4 тоннага жери ыяхынныр пунулетин Иван Яковлев билисте. Агаях кемтен беттер кура цыбалкытыгар бөгө сөкү келбит масына ыяхына мәрейденер болла. Ол бетер тимир көлө төхөт бөгө тенен келбитин бахар ыктырам. Салгы полигонга тогулдар бөксүз учоттаны өңөнөн орор компаниялар төлөбүрдөрүн кемее быхыллы. Үңүңө колоро основной региональный оператор бар, Япуса экосети, бихибидер битнен сопардар, тоннадан келдирелдер бөгө. Ол тоннадан келдерге кинер камастарга ролу оңокта каскийлени тейбиттеринен масына төхөнө калбытын тошо контролдан камастарга сатейсүшегине ол кинер же тарифтерге камастарга артуктарга Игорь, подойди, пожалуйста, к бункеру маленькому. Проверь, пожалуйста, есть разгрузка. Билеген тургутан көрөлдөр. Оттон сотору саңа жиега уокка көстөктөрүнө саңа пуун үлете тигинен олору. Отчотугор кумагы үлете умнуллан барыта автомат нөңү оңохуллар болду. Бу билен туран үлехит түбүгүн итиенне кихи жайтыттан таксар сыйханы калтыны атчаты. Ну, а так условия там будут лучше, и побольше квадраты, конечно. И чище. Это помещение уже старенькое. Поэтому как бы лучше намного будет. И писанина меньше будет. Хорошо. Потому что это уже наладится полностью. Город Бегутогор полигонун көрөр истер тирилте олору жеот коммунальный хайствуатын итене сына белитикетин сударствуны кемтетин кытта тогуллар бөк килетинен сынаны олохту ухтарам. Санатар болаха бирдилен кихи бир кубка дери бөгу боско тохтурун сөп. Онтон ыяхын системите кирдагына бөк киленен учоттанар болуга. Ол тариф олохтогонугор үлө бара турар. Бүгүндерге декабрь ортотуорлы бияха поручение лахпут. Ол поручениянан бардым бүтерен. Бартын полностью үбіләгінің көрін, тарифын көрін үләгі келдерек тәқпін. Білеген полигонға күн ақсын еккен арты ғынча көп бәғу тоғылдыр. Бұсыл 10 интимігінен ағыс үсті ғынчаттан тақсы көп бәғу сөк әбіттер. Бұ системе толыру үләләтіғіне сыбалқау тоғылдыр бәғ төхім асына келбіте барбыта барыта ұрылычы көстіуға. Оттан білулер суол хүлбе 70 километргер саңарлықтақ полигонға әме бұ көріңі қоты туған ықтырам. Иван Яковлев, Дарьян Кехова, Артем Алексеев, Саха телевидениетті, Жокурскай. Инфраструктура технологиятын колледжігер, үйренәчілері кылгас болжақтауық курстарға хуялар. Оғылар инженерный дизайн идетін кытта білсен, джейні оты тұтуға саңа көрілері білселілер. Маннық әбей жарықтар 16 астақтар. Оғылар оны астақтарына тоғы сұрықтары тұтан, үйреққа керелергер тұхалақ болар. Опсайынан бұ үйреқчылығар колледжіка 300-тен тақсы оға әбей үйренеға. Бүгін бөдің сударыстыванына епшестивіні дейтел Саха Сергер автономияны лұқтоспыт, Саха Себейске литературатын түрітті әбіт. Сағалардан бастықы лингвиз ұчуынай Блатын ойуынскай түрі әбіт күні. Саха омығын кескелін түсті әспет чулу кейбіт, сүй сүрбә ақсы сылын туылар бәлі күнігер, ұтық көрге памытынығар себекі жүрбәтін ұрдылар. Оттан бір дойдулы ақтырам, чүргі өқтір, түрі өбіт өске әбіт, өреммет, мұңқа дәлбері біт алағығар мұхыннылар. Ғылжыттар Блатын ойынскай өреммет осколата өрімеуіннен, икіс тынанан көрсебетін қайғы көрділер. Отон туста хулени Юри Дедюкин салаячылағы бригаде сайын устата ытта. Эмэх себет эркин холлоғы барыта уларытылды быт, джеуірде арда қоппатқына анығы материал көметінен бөғір көтілді біт. Чөркөқ түмелігер Илдер Ханайсен Николаев джей кергені көғілі біт акциятынан алта тұту сергітілінне. Элбәқ объекттары біле ханады
была блади, реконструкция была ты и толлута туйка дары. Вот обеге уркутун блингивитин и никивитин себя стемит. Бартаттан тирагарен олоран улили битигер, уйне битигер условия трилите буболар. Улувай дарбет ибут солдан баран сюданы сайды холугат, сюданы беге хахалар сайдарбус тухугарттан улене хамнахи уйрагы итықпытчан улиге хамсер тақпыт. Итини Сергей бүгін нучы улу сурьячыта Федор Михайлович Достоевский төрөбіте 200 сыла. Улу сурьячы литература сайды тігары сүнкен үңілеуқ. Итеряры бастан ағар кехиқай кене айымнелара кехи сүрін баттыр күрдіктар. Онтон исігер кердақай кехи дуғатын айманыта өй сүрәқ мәккөрі сихил ярылар. Достоевский эпитнен кехи ихігер анарыта санатын қырсығынарыта бу сүді күз болар. Улу сурьячыны арас кем литература беттара бүрі ұйылғағыта кехи дуғатын чинчиячы дилдер. Федор Достоевский төрөбіте 200 сылынан Национальный библиотекаға улахан быстапканы тәрейділер. Саха Республиката Национальный библиотеката Федор Михайлович Достоевский 200 сылын көрсе официальный сайт бэдгар nlrs.ru ден адреска виртуальная выставка наверняка около другого виртуальная выставка на Анкирен Кордехотна Достоевский а и Милерен Катабисия кини олгон арас керчиктерин кини тухнан эльбах интерегений билини билиякхе он на все тематическая подборка он на бу тематическая подборка Достоевский тухнан хрулулары статьялары Достоевский олгон эмика чиктерин тухнан арас кингелери литературу не билиякхе он на Достоевский эльбет сюпет кисул хигер билигин таны интересдях айымныларын алып. Бүгінгеттен кине театрдаргар «Холодная золото» ден сахалы кинені көрдерен сағылатылар. Кине джин олоққа буола сылжыбытты бәлтағы олығыран ұғылы бұд. Ол күрдік аға дойду ұлу серейден кемегер, нехелектері кәрие сылжан қалыр Попов бандатын әккеретелдері көстер. Саңа қартыны саха кине тегер ұғылы лек инстерінден сонын жанырдақ. Кинені аспыт сылға ұстан сағылабыттыра, онна бұйыл күхін түміктәтілер. Сүрін оролы Рығыт Аскалон Павлов толырды. Кине худдах налаганна, худдах кен налаганна тиханада. Урук кинелер курдук болбадах. Худдах улаган хамсахан болза. Бия кабачи кулура краметражта сериаллар ген хундалдар ба. Инна кула атага мантыган улете худдах алба. Худдах тибук дах тиханада. Ин сериаллар ген хулду бутум, на улук судур губалач. Манан сонуну тимиктибин, чаген сылжын көрсө кадере.